signal. Dim signal. Expected. Ni'n mynd ar trip. Trip ar y Wyddfa. Trip yn Eryri. Helo, fi di Dom. A fi di Lloyd. A ni'n ffrindiau da. Ni'n campio yn Eryri heddiw. Ti'n gwybod ble mae'r Wyddfa? Ydy'n yn y Wyddfa? Draw fyna, falle? Oedd y boi tu ôl i'r camera wedi dweud I fi dweud bod 4 miliwn pobl yn dod I Eryri pob blwyddyn. Lle ti eisiau mynd? Ni wedi dod yma I dod i'r Wyddfa, ie? So ni methu gadael os ni ddim yn mynd lan. Ni angen ffeindio fe, come on. Mae'r Eryri yn fendigedig. Helo! Os chi am cerdded fyny'r Wyddfa, sicrhewch bod chi'n bwcio lle o flaen llaw yn maes parcio Pen y Pas. Peidiwch just troi fyny a parcio ar ochr y lôn. Neu allwch chi parcio yn tref Llanberis yn un o'r sawl maes parcio sydd yma. Back up, mate. Quick coffee cyn ti'n mynd. Look at that. Edrych ar y view, just Coffee gyflym. Boom. Wedyn beth sy'n dod I nôl ni? Mate, come on now. What are you talking about, beth ti'n mynd I pig on I lan? I don't go on, mate. Don't have even in. That's what I came to Llanberis for. O fama, mae'n hawdd I neidio ar bws Siarpar Wyddfa. Mae Siarpar Wyddfa yn stopio ym mhob maes parcio a brif pentref yr ardal ac yn rhedeg unwaith pob 15 munud yn ystod y haf. Siarpar Wyddfa. Google it, baby. Os ti'n mynd I dringo'r Wyddfa, y prif peth I gofio yw ti angen osgwyr dorf. Mae 50% o'r pobl sy'n dod i'r Wyddfa yn neud e ar y penwythnos. Mae lot gormod o pobl yn dod ar unwaith. O Pete ni'n gweld, ni'n mynd lan fyna. Felly, ceisiwch dod yn ystod yr wythnos, ti fas I gwylio ysgol os yw'n bosib. Sa'n gwybod am chi, ond fi'n gwybod am fi. A fi ddim eisiau fod ar top yr Wyddfa yn ciwio I gweld popeth, oce? Ti'n barod? Dwi'n barod. Fi ddim. Ma ni, allan yn yr awr agored. Nawr mae'n amser I really gweld prydferthwch Eryri. Gobeithio bod gen ti boots though. Trust me, it gets rough out here. Gwnewch yn siŵr bod chi'n barod am y moda'r diwrnod. Na, o ran esgidio, fi'n meddwl ni wedi gwneud job eitha da. Fi'n meddwl legally fi'n gallu paso nhw trwy fel walking boots. Dim flip-flops, dim trainers, dim byd stupid fel na. Chi ar fi'n cerdded fyny mynydd. Checiwch y tywydd. Was that thunder or a jet? That is definitely thunder. A dewch a dillad addas. Cofiwch ddod â cwpl o snacks, brechdan a diod o dŵr. Ond, please, paid â gadael unrhyw sbwriel, ewch â popeth da chi. Paid â gadael mes. Cymerwch y rubbish I gyd, hefo chi, I ffwrdd o Eryri. Hey. Os chi eisiau fwy o manylion cyn ymweld â Eryri, dilynwch y link ar y sgrin. Neu chwiliwch am cynllunio canfod caru.